cuándo hacemos un tutorial? No sé. Los que lo hacen ya. Como el papelito. ¿Qué es eso? Un gusano. No, una pulsera, Down. Una pulserita. Tiene brújula. Y chupaflauta. ¿Y cómo se dice? Pedernal, ¿no? Sí, no. Esa cosa. Pues, podemos hacer un tutorial con una botella de cómo prender una Pero fogata. primero hay que buscar una botella. Sí. Vamos en camino a buscarla. La botellota. La lata, tonta. Ah, sí, eso. Mira, pavo. la brújula nos va a indicar. ¿Me embruja? Está al revés. Ah, entonces Ahí está. no. Allá hay botellas siempre. A ver, ahí en esa casita. Pero allí. Va a tocar. Pero sí hay. El Arizona. Esta. A la pesa. Bueno, ya tenemos la botella. Hay que hacerle unos cortes. Lata en los cortes. Ah, no era así, ¿verdad? No me acuerdo cómo se hace. ¡Ay! Se convirtió en un anillo. Por eso cuando se convierte en eso, hacen así. Les va a salir mejor que a mí, pero ahí está. Hacemos otra misma por acá. Ahí está. Ahí está. Vamos una línea vertical o no me acuerdo cómo se dice. ¡Ah! Me voy a cortar, caray. Ah, ya con el dedo voy y se lo arranco. Ahí está. Y ahí está. Listo, ya tenemos el hoyo listo. Así debería quedar la lata. No toca nada, pero bueno, ahí está. bien cacahuevo. Así que vamos a meterle el combustible. Después de buscar material. Hay que poner algodón y cosas secas. Ahorita no encontramos nada, pero ni modo. Ahí está. Ahora hay que prender el algodón, Que se van a tardar 1000 horas, pero me corté, carahuevo. Ahora hay que intentar prender esto. Esta es la cosa más tardada. ¡Uy! No se prendió esta cagadita. Uy. No se prende. Esperen, vamos a buscar hojas secas. Listo. Seguimos para prenderlo, ya le pusimos paja. ¡Ay, se quemó esto! ¡Ay, Dios mío! Carahuevo. Síguele. Me quedé negro. Negro estás. ¿Qué resiste usted? Hasta que te quemes el pie, Down. Cuando me perforé el tenis. No funciona. ¡Uy! Este proceso es muy tardado. ¿Qué te parece? Así nos debería de quedar.